Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗнче 46 шкул пӗтерекен ҫӗршер балл пухнӑ. Тӑххӑрмӗш классен кӑтартӑвӗсем вара шухӑша яраҫҫӗ. 2000 ытла ҫамрӑк математикӑпа иккӗ паллӑ илнӗ. Пуҫа ӗҫлеттерекен тавракурӑма аталантаракан ӑмӑрту пуҫланчӗ. Чӑваш Енре пӗрремӗш хут шахматла выляссипе Раҫҫей чемпионачӗн аслӑ лиги иртет. Раҫҫейре чи илемлӗ ялсемпе хуласене палӑртаҫҫӗ. 19 кун пыракан хаклав экспедицийӗн тӗп тӗллевӗ – ҫӗршывра туризма аталантарасси. Шӑрӑх ҫанталӑк сывлӑхшӑн хӑрушӑ. Шупашкарти пӗр чарӑнура арҫыннӑн чӗри тапма чарӑннӑ. Ӑна иртсе ҫӳрекенсем асӑрханӑ-ха, вӗсемех медицина пулӑшӑвне тата йӗрке хуралҫисене чӗннӗ. Ҫут тӗнчерен уйрӑлнин сӑлтавӗ хальлӗхе паллӑ мар. Ҫапах та хӗвел хытӑ хӗртни сывлӑша пӳлме пултарнӑ, ҫапла палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Хӗвел ҫинче нумай пулнӑ ҫынсен, чӗрепе чирлекен ҫынсен е урӑх йывӑр чирсем пур ҫынсен сывлӑш тухма пӑрахма пултарать, юн пусӑмӗ е ҫӗкленсе кайма пултарать, е анса ларма пултарать. Ҫавӑнпа та вӗсем хӑйсен тӑнне ҫухатма пултараҫҫӗ, вӑхӑтра пулӑшу ыйтма та ӗлкӗреймесен пултараҫҫӗ. Чӑнах та, Пӑчӑ ҫанталӑка кашни ҫын расна тӳссе ирттерет. Шӑрӑхра сывӑ ҫынна та ҫӑмӑл мар. Чир-чӗрпе аптӑракансене вара пушшех те хӗн. Ҫӗртме уйӑхӗнче 50 ҫынна медицина пулӑшӑвӗ кирлӗ пулнӑ. Хӗвел хӗртсе пӑхни ҫын ӳтне сиен кӳрет, типӗтет, ватӑлтарать, усал шыҫӑ пуҫарма пултарать. Хӗвел пайӑркисем чылай чир сӑлтавӗ те пулса тӑраҫҫӗ. Антибиотиксем юн пусӑмне йӗркелекен эмел ӗҫекенсемшӗн те хӗвел хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Кӑҫалхи шӑрӑх вӑхӑтра питӗ нумай ҫын хӑйне начар туйса, тӑнне ҫухатса та ӑҫта та пулсан тӳнсе кайма пултарать. Хӗвел айӗнче яланах пуҫа мӗнпе те пулсан хупласа ҫӳремелле, шлепке тӑхӑнмалла, тутӑр ҫыхма юрать, тӗрлӗрен зонтиксемпе усӑ курма юрать. Шыва кӗресси хӗвелтен ҫӑлӑнмалли тепӗр мел. Ватти те, вӗтти те ҫыран хӗрне туртӑнать. Шывӑн турачӗ ҫуккине пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ, анчах та темшӗн ун пирки манса каятпӑр. Ҫакна статистика ҫирӗплетет. Чӑваш Енре паянхи кун 17 ҫын путса вилнӗ, вӗсенчен виҫҫӗшӗ ачасем. Иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан ку икӗ хут ытларах. Паян ирхине ҫӑлав тытӑмне Улатӑр районӗнче 30 ҫулхи арҫын ҫухалнӑ тесе хыпар килнӗ. Вӑл кӳлӗ хӗррине шыва кӗме кайнӑ. Ҫӑлавҫӑсем вырӑна ҫитсе шывран унӑн кӗлеткине туртса кӑларнӑ. Шыва кӗме, паллах, ирӗк панӑ ҫӗрте кӑна юрать. Унта ҫӑлавҫӑсем тимлеҫҫӗ. Ача тӑватӑ ҫул кругра ярӑнса та мать амӑшӗ пӗрле пулса хӑй амӑшӗ ишме пӗлмест-ҫке. А ачи тӑватӑ ҫулта карӗ пӗр ултӑ метр амӑшран. И кругран ӳкрӗ ӗнтӗ, и путма пуҫларӗ. Телее, ачана ҫӑлнӑ, амӑшӗпе калаҫу ирттернӗ. Вӑл кун ҫӑлавҫӑсем тӑхӑр ҫынна шывра путса вилме паман, вӗсенчен саккӑрӑшӗ ачасем. Юлашки 11 ҫулта кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗ чи шӑрӑххи. Синоптиксем сывлӑш температури хӑҫан чакассине палӑртма васкамаҫҫӗ. Вӑраха кайнӑ шӑрӑх хыҫҫӑн чарӑнми ҫумӑр ҫӑвасси те шиклентерет вӗсене. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Бахтияр Велиев, Сергей Емельянов. Пӗр пӑт тӑвар ҫисен те ҫыннӑн мӗнпур вӑрттӑнлӑхне пӗлсе ҫитерейместӗн. Элӗк районӗнчи ҫамрӑксене шывра тухнӑ инкек тата та ҫывӑхлатнӑ. Паттӑр яш-кӗрӗм вӗри чӗре кӑкӑр палли илме те тивӗҫнӗ. Вӗсенчен пӗринпе Алексей Григорьевпа тӗл пулма пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Элӗк районӗнчи Анаткаса ҫитрӗ. Пӗлтӗр ҫӗртме уйӑхӗн 4-мӗшӗнче каҫ кӳлӗм Элӗк районӗнчи Анаткасра шӑпӑрлансем кимӗпе ишсе хурсене хӑваланӑ. Хыҫалтан пӗр шӑпӑрлан вӗрсе хӑпартмалли матраспа пынӑ. Кӗтмен ҫӗртен вӑл шыва анса кайнӑ. Вара эпӗ шыва сикрӗм те ҫавӑн патне. Вара эп хам ҫӑлӑнман пирки шӑллӑмӑн жилетне Пӗрсе пачӗ те вӑл мана. Вара вӑл жилетне Семӑн хырӑмӗ айне хурса ишсе тухрӑмӑр. Алексей ун чухне 12 ҫулта ҫеҫ пулнӑ-ха. Хӑй те ишме пӗлмен. Ҫапах та ҫывӑх тусӗ инкеке лекнисене курсанах пӗр тӑхтамасӑр шыва чӑмнӑ. Ксюшӑн амӑшӗ инкек вырӑнне васкавлӑ ҫитсе путакан ачана хӑвӑрт пулӑшу панӑ. Алексейӑн ашшӗ Владимир ҫав вӑхӑтра кӳршӗ ялта пулнӑ. Ывӑлӗ паттӑрла ӗҫ тунӑшӑн питӗ савӑнать вӑл. Ҫамрӑк чухне хӑй те пушар сӳнтерсе курнӑ иккен. Ҫавӑнпа виҫӗ ачине те хӑрушлӑхран хӑрамалла мар тесе вӗрентет. Хамӑн ачашӑн мӗн туса ҫын пек йывӑр вӑхӑтра ҫухалса кайманшӑн савӑнатӑп. Йывӑр вӑхӑтра ҫынна пулӑшнӑшӑн хӑраса тӑман, пулӑшнӑ. Хам пулсассӑн эп ним тума та пӗлмест пуль. Ҫухалса каятӑп. Маттур тетӗп. Ана Алеша та, Ксюшӑна та. Ҫамрӑклатсам шкул ачисем хӑйсем пирки шутламасӑр ҫын пурнӑҫне ҫӑлса хӑварнӑ. Хула хӗрачи Ксения Афанасьева кукамӑшӗ патне хӑнана килнӗ пулнӑ. Йывӑрлӑхран хӑрамасть вӑл. Инкеке лекнӗ ҫынна хӑвӑртрах аллине тӑсса парать. Раҫҫей кунӗнче ҫамрӑк паттӑрсене вӗри чӗре кӑкӑр паллипе чысланӑ. Алексей хӑйне пӗрре те паттӑр тесе шутламастӑп тет. Радиотехникӑна юратакан каччӑ раципе усӑ курса тӗрлӗ радиохума кӗме ирӗк илнӗ. Уйрӑмах тӗнче уҫлӑхӗнче ӗҫлекен космонавтсем ҫӑлав службисем пӗр-пӗринпе калаҫнине итлеме тӑрӑшать. Хӑй те вӗсем пек пулма ӗмӗтленет. Хальлӗхе вара тӗрлӗ техника тума вӗренет. Калӑпӑр, мотоҫавапа велосипеда пӗрлештернӗ вӑл. Ҫак инкек хыҫҫӑн вӑл ҫӑлавҫӑ пулас ӗмӗтпе пурӑнать. Ҫиччӗмӗш класран вӗренсе тухнӑскер кадет корпусне вӗренме кӗресшӗн. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Николай Скворцов. Ҫӗртме уйӑхӗн 30-мӗшӗнче Байконур космодромра «Союз» 2.1 ракетӑпа «Прогресс» МС-17 транспорт карапӗ уҫлӑха хӑпарӗҫ. Ҫак ракета ҫине Чӑваш Республикин патшалӑх паллисене тата виҫҫӗмӗш космонавтӑн Андриян Николаевӑн сӑнне вырнаҫтарнӑ. Ҫакна уйӑх пуҫламӑшӗнче Питӗрти экономика форумӗнче Чӑваш Республикипе Роскосмос патшалӑх корпорацийӗ пӗрлешӳ алӑ пуснӑ хыҫҫӑн тунӑ. Халӗ хатӗрленӳ ӗҫӗ пырать. Ракетӑна космодромӑн 31-мӗш лапамне вырнаҫтарнӑ. Паян тӗп тӗрӗслев иртнӗ. Стартран пуҫласа вӗҫев таранах мӗнле иртессине хак панӑ. Кун пирки Роскосмос патшалӑх корпорацийӗ пӗлтерет. Транспорт карапӗ космос станцийӗн экипажӗ патне топливо, ӗҫмелли шыв, сывлӑш тата тӗрлӗ оборудованипе материал ҫитерет. Карап вӗҫсе хӑпарнӑ кун Байконурта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулӗ. Наци телевиденийӗ ҫак пӗлтерӗшлӗ пулӑма тӳрӗ эфирта кӑтартӗ. 100 паллисен йышӗ хутшӑннӑ. Иккӗ илекенсем те сахал мар. Аслӑ шкулсене вӗренме кӗрес шутлисемшӗн экзаменсем вӗҫленчӗҫ. Вӗсен кӑтартӑвӗсемпе Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева паллаштарчӗ. Чӑваш Енре кӑҫал 6000 ытла яшпа хӗр патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытнӑ. Хальлӗхе 7 предметпа пӗтӗмлетӳсем паллӑ. Вӗсен хушшинче 46 ҫамрӑк чи пысӑк хаклава 100 балл тивӗҫнӗ. Вӗсем Тӑвай, Вӑрнар, Етӗрне, Элӗк, Куславкка, Ҫӗрпӳ, Шӑмӑршӑ районӗсенче, Улатӑр, Канаш тата Шупашкар хулисенче. Тӗп хулари 5-мӗш гимназире вӗренекен хими предмечӗпе тата вырӑс чӗлхипе ҫӗршер балл пухнӑ. 3-мӗш лицейри ҫамрӑк харӑсах икӗ предметпа математикӑпа тата физикӑпа чи пысӑк баллӑх патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне панӑ. Патӑрьелӗнчи виҫӗ ачана тата Комсомольскинчи пӗр ҫамрӑка телефонпа усӑ курнӑшӑн экзаменран кӑларса янӑ. Йӗркене пӑсакансен экзаменсене ҫитес ҫул кӑна тытма май килӗ. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тӗрлӗ сӑлтава пула вӑхӑтра парайманнисем утӑ уйӑхӗн 12-мӗш, 17-мӗшӗсенче пӗлӗвне тӗрӗслеме пултарӗҫ. 9-мӗш классене илес пулсан 12 389 ҫамрӑк патшалӑх экзаменне панӑ. Вӗсенчен 398-шӗ вырӑс чӗлхипе, 2340-шӗ вара математика предмечӗсемпе 2 паллӑ илнӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков. Кӑҫал Чӑваш Енре 300 ҫухрӑм ҫул юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Вӗсенчен 120 ҫухрӑмӗ асфальт пулсан, 217 ҫухрӑмӗ хытӑ сийлӗ ҫул. Улатӑр, Вӑрнар, Канаш, Муркаш, Красноармейски пурӗ 16 районта автомобиль ҫулӗсене юсас ӗҫре ҫитменлӗхсем тупса палӑртнӑ. Кун пирки паян республика ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Чӑваш Енре республика тата вырӑнти пӗлтерӗшлӗ ҫулсен тӑршшӗ 12 000 ҫухрӑмран та иртет. Вӗсен пахалӑхне ӳстерме кӑҫал хыснаран 5 миллиард та 6 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн 25-мӗшӗ тӗлне нухратӑн 30 яхӑн процентне усӑ курнӑ. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем программӑпа кӑҫал 64 объекта тӗпрен юсаса ҫӗнетмелле. Кунта 84 ҫухрӑм ҫул тата 3 кӗпер кӗрет. Аварисен шутне чакарас тесен ҫулсем ҫинчи хӑрушсӑрлӑха та ӳстермелле. Вӑхӑтра ҫитменлӗхсене чакармалла. Ҫутӑ хатӗрӗсем, фото тата видеофиксаци хатӗрӗсем вырнаҫтармалла. Автомобиль ҫулӗсене юсас енӗпе ҫитменлӗхсем тупса палӑртнӑ районсенче утӑ уйӑхӗн 1-мӗшӗччен кашни объект тӗлӗшӗпе тӗрӗслевсем ирттерме палӑртнӑ. Лару-тӑру улшӑнмасан уйӑрнӑ укҫа-тенке тепӗр хут пӑхса тухасса палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Кайран кӳренмелле ан пултӑр терӗ вӑл. Ҫавӑн пекех ларура ҫул-йӗр хӗррисене пӑхса тӑрасси пирки калаҫрӗҫ. Йывӑҫ-тӗм те пултӑран та ӳсмелле мар ку енӗпе подрядчикӑн ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков. Ялти ҫамрӑк специалистсене хавхалантарасси, пулас ӑрӑва патриотла воспитани парасси, шкул ачисене професси тӗрӗс суйлама пулӑшасси. Ҫак тата ытти ыйтӑва ҫамрӑксем Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа тӗл пулнӑ май хускатрӗҫ. Юлашки вӑхӑтра ялсенче ҫамрӑк специалистсем ҫитменни куҫкӗрет. Уйрӑмах вӗрентӳ тытӑмӗнче палӑртаҫҫӗ хастарсемпе тӗл пулура. Ял тӑрӑхне ӗҫлеме каякан ҫамрӑксене мӗнле ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтереҫҫӗ-ха? Вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министерстви тата педагогика университечӗ студентсемпе ятарлӑ тӗлпулусем йӗркелесе ҫак самантсене уҫӑмлатӗ. Ҫавӑн пекех тӗлпулура патриотизм ыйтӑвӗ тавра та калаҫу пулчӗ. Кӑҫал Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ ҫулталӑк пулнӑ май шкул ачисене чылай ӗҫе явӑҫтарма май килнӗ. Ҫак ӗҫе малалла тӑсни вырӑнлӑ пулнине палӑртрӗҫ ларура. Ку тӗллевпе «Авангард» патриотпа сапӑрлӑх центрӗ йӗркелес шухӑшлӑ. Чӑваш Республикинчи Атӑлҫи экспедицийӗ пулчӗ. Ӑна Раҫҫейри илемлӗ ялсемпе хуласем пӗрлешӳ йӗркеленӗ. 19 куна палӑртнӑ экспедицин тӗллевӗ – ҫӗршывра туризм аталантарасси. Ҫулҫӳрев тӑрӑшшӗ 4700 ҫухрӑмпа танлашать. Вӑл Раҫҫейри 11 регионпа ҫыхӑнтарать. Чӑваш Енри хӑнасем республикӑн ҫурҫӗр районӗнчи ялсемпе хуласене ҫитсе курчӗҫ. Чӑваш Енпе паллашма Куславккаран пуҫларӗҫ. Атӑл ҫинче вырнаҫнӑ хула пӗрлешӗве кӗме тивӗҫ теҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Эпир хӑнасене яланах хапӑл. Кӑсӑклӑ пулӑмсемпе кӑтартмалли вырӑнсем те чылай, теҫҫӗ куславккасем. Вырӑсла калаҫкан теп птичий полет тес. Атӑл шывӗ хӗрринче ҫӳллӗ вырӑн. Чӑнах та унта питӗ илемлӗ. Пирӗн Куславкка районӗнче ӗҫ геройӗсем пур. Шоркин, Петр Шоркин текенни пулнӑ ӗҫ геройӗ. Тата Зуева Антонина Михайловна текен хӗрарӑм ӗҫ геройӗ. Вӑл нумай, ун ҫинчен нумай калама пулать. Тата ӑслӑ пирӗн математик пулнӑ Лобачевский, уна эсир тушӑ пӗлетӗр. Музейӗ мӗнле илемлӗ вӗсен. Анчах та ку ҫителӗксӗр. Чи пысӑк ҫитменлӗх – хулан истори пайӗ упранса юлманни. Ку кӑна та мар, Куславккан сӑнӗ те ҫӗнӗ, кунта аваллӑх ҫук, палӑртаҫҫӗ хаклакансем. Пӗрлешӗве кӗме вара ҫакӑ пӗлтерӗшлӗ. Ҫапах та районта туризма аталантарма май пур. Ӑна валли хула ҫывӑхӗнчи ялӑн пӗрлешӗве кӗмелле. Атӑл ҫинчи тепӗр хулан, Сӗнтӗрвӑррин, Раҫҫейри илемлӗ ялсемпе хуласем пӗрлешӗве кӗме майсем чылайрах. Патша тӑвӗ, Мария Александровна патша майрине халалланӑ палӑк, историпе тавра пӗлӳ музейӗ, Зайцев ячӗллӗ ӳнер галерейи туристсемшӗн кӑсӑклӑ. Анчах ҫитменлӗхсем кунта та пур. Чи ҫивӗч ыйту – хӑнасене йышӑнасси. Туристсем валли хӑна ҫурчӗсем, хостелсем е урӑх тӗрлӗ пурӑнмалли вырӑнсем кирлӗ. Ассоциацире хальлӗхе 25 пайташ. Кӗҫех тата тепӗр 40 ялпа хула кӗмелле. Чӑваш Енри ялсемпе хуласен те унта кӗме майсем пур. Тивӗҫлӗ ҫеҫ пулмалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ульяна Питакова, Сергей Емельянов. Ҫак ӑмӑртура кӗлетке вӑйлӑ пулни пӗлтерӗшлӗ мар. Спортӑн ку тӗсӗнче пуҫпа ӗҫлемелле. Ҫӗртме уйӑхӗн 26-мӗшӗнчен пуҫласа утӑ уйӑхӗн 5-мӗшӗччен Чӑваш Енре пӗрремӗш хут шахматла выляссипе Раҫҫей чемпионачӗн аслӑ лиги иртет. Вӑйӑ пуҫланнӑ кун унта эпир те Николай Скворцов операторпа ҫитсе килтӗмӗр. Максим Матлаков, Алексей Дреев, Ольга Гиря, Алиса Галлямова. Ҫак тата ытти паллӑ шахматҫӑпа пӗр танах сӗтел хушшине пирӗн ентешсем те ларчӗҫ. 15 ҫулти Антон Смирнов ку вӑййа ахальтен кӑмӑлламан. Пуҫа ӗҫлеттерет, тавракурӑма аталантарать тет ҫамрӑк. Ҫак ӑсталӑха ӑна аслашшӗ ултӑ ҫулта чухне вӗрентнӗ иккен. Ку тупӑшӑва вӑл тӗплӗн хатӗрленнӗ. Хӑйне хирӗҫ вылякансен вӑййисене тишкернӗ. 12 ҫулти Анна Хмелевӑн пӗрремӗш ҫитӗнӗвӗ виҫӗ ҫул каялла пулнӑ. Хӗрача ашшӗпе пӗрмай шахматла вылять. Хальхинче вӑл ҫивӗч мел хатӗрленӗ. Чиперкке е выляса илет, е балсем чакаҫҫӗ. Ҫавӑнпах пӑлханать те. Паянхи куна ҫак ҫамрӑксем вӑйлӑ шахматҫӑсем шутланаҫҫӗ. Ҫитӗннисене те выляса илееҫҫӗ. Кунта Чӑваш Енре ҫак вӑййа тимлӗх уйӑрни те витӗм кӳрет, паллах. Пирӗн ҫамрӑксем самаях шахматпа киленеҫҫӗ. Ку ӗнтӗ 67 шкулта пирӗн шахматы школы программӑпа 3000 ытла ача питӗ хастаррӑн шахматла выляҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Чӑваш Республикинче икӗ Раҫҫей Федераци шайӗнчи паллӑ шахматистсен шкулӗ пур. Ку Анатолий. Карповӑн шкулӗ тата Сергей Карякинӑн шкулӗ. Нумай пулмасть шахмат федерацийӗсем йӗркеленчӗҫ ҫӗнӗрен. Унта пӗр шахмат федерацине калас пулать пирӗн Чӑваш Республикин правительствин председателӗ ҫумӗ Дмитрий Иванович Краснов хӑйӗн ҫине илчӗ. Ку ӗнтӗ кӑтартать пирӗн правительствӑра ӗҫлекен ҫынсем те шахматпа самаях киленнине. Чӑваш Ен ертӳҫи шахмат хӑми ҫине пӗрремӗш утӑмсем тусан залра хӗрӳ тупӑшу пуҫланчӗ. Вӑрахчен вылямалли вӑйӑ. Чемпионата хутшӑнакансем пурте ҫапла калаҫҫӗ. Вӑйӑри малтанхи 40 утӑма тума 90 минут уйӑраҫҫӗ. Шахматҫӑсем Швейцари системипе выляҫҫӗ кунта. 9 тур пулать вӗсен. Кунта Раҫҫейри 100 ытла спортсмен суперфинала лекессишӗн паян тупӑшать. Хӑвӑрах куратӑр, залра шӑплӑх хуҫаланать. Кунта куракансене никама та кӗртмен, залра тӳресем ҫеҫ ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем вара вӑйӑ мӗнле иртнине сӑнаҫҫӗ. Ферзь, слон, лаша. Ҫак тата ытти фигурӑна куҫарма юратакансем вара гроссмейстерсен тата ентешсен вӑййине онлайн курма пултараҫҫӗ. Турнирӑн партисене Раҫҫей шахмат федерацийӗн сайтӗнче тата Шупашкарти пӑр керменӗнче фойере кашни кун 15 сехетрен пуҫласа кӑтартаҫҫӗ. Куракансен йышӗнче кӑҫал Раҫҫей шайӗнче шахматпа иртнӗ онлайн-турнирта хӗрарӑмсен йышӗнче пӗрремӗш тухнӑ Валентина Давыдова та пур. Паян та кунта килтӗм самый вӑйлӑ шахматистсене курма. Интереслӗ вӗсемшӗн кашни хӑйшӗн истори вӑл. Ҫавӑнпа кашни ҫыннӑн шахматла выляма вӗренсен вӑл питӗ лайӑх вӑйӑ. Пулӑшать, пурнӑҫра питӗ вӑйлӑ пулӑшать. Кунта эп пӑхма килнӗ Смирнов Антон вӑййине пӑхма. Ольга Александровна Гиря вӑйлӑ гроссмейстер. Ҫав гроссмейстер вӑййине эп интернет урлӑ та пӑхма юрататӑп. Мӗншӗн тесен вӗсем таҫта та ҫӳреҫҫӗ. Интернетра халь питӗ май пур кашни вӑййа турнирсене кӗрсе пӑхма. Эрне вӗҫӗчченех пӑр керменӗнче шах тата мат сӑмахсем илтӗнсе тӑрӗҫ. Утӑ уйӑхӗн 5-мӗшӗнче вара арҫынсен йышӗнчи 74-мӗш, хӗрарӑмсен 71-мӗш шахмат вӑййипе Раҫҫейри чемпионатӑн суперфиналне хутшӑнакан 5 спортсмена палӑртаҫҫӗ. 5 кун Шупашкарти Олимп стадионӗ кӗрлесе тӑчӗ. Чи сумлӑ турнирсенче палӑрнӑ Раҫҫей спортсменӗсем 100 метрлӑ дистанцие чупса, тӑрӑшшине тата ҫӳллӗшне сиксе, йӗтре тӗртсе тата ытти енӗпе ӑмӑртрӗҫ. Эстафета пуҫланиччен тата ҫур сехет-ха. Ирина Ильина канмалли куна пӑхмасӑрах Александр мӑшӑрӗпе тата 4 ҫулти Максим ывӑлӗпе Шупашкарти Олимп стадионне ҫитнӗ. Паян ку пӑчӑ ҫанталӑкра эпир килтӗмӗр ҫемьепе стадиона. Ман упӑшка техникумра физкультура предметне вӗрентет ачасене. Вара эпир ҫемьепе килтӗмӗр кунта Раҫҫей спортсменсем ҫине пӑхма. Ывӑл та пӗчӗкренех ашшӗ ҫине пӑхса питӗ чупма юратать и унпа тем тӗрлӗ те соревнованисене кайса пӑхма юратать. Ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Олимп стадионӗнче старт илчӗ. Ҫак тапхӑрта атлетсем спортӑн тӗрлӗ тӗсӗнче медальсен 40 комплектне выляттарчӗҫ. Кунта пирӗн 15 ҫамрӑк хутшӑнать, пирӗн 2 медаль ҫӗнсе илчӗҫ Сидорова Анжелика шестпа сиксе илчӗ и Катя Горбунова Ишова 5000 чупса иккӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Кунта вӑл как бы ку чемпионатра Олимпиадӑна отбираться тӑваҫҫӗ. Халь пирӗн Россия Федерацийӗнчен 10 ҫын кӗртнӗ. Чемпионат эстафетӑпа вӗҫленчӗ. Хӗрсемпе каччӑсем 100 тата 400 метра парӑнтарчӗҫ. Шел, Чӑваш Енрен эстафета ушкӑнӗ пулмарӗ. Анчах та ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Олимп вӑййисен тупӑшӑвне пирӗн ентешсен лекес шанӑҫ пур. Пӗчӗккисем унта хӑйсене килти пек туйма пултарӗҫ. Республикӑри ача-пӑча сыватмӑшӗнчи онкогематологи уйрӑмӗнче ҫемье пӳлӗмӗ уҫӑлчӗ. Вӑрах чирлекен ачасен чылай вӑхӑт сыватмӑшра ирттерме тивет. Кун пек чухне атте-анне юнашар пулни, хӑш чухне вара анне пӗҫернӗ тутлӑ ҫимӗҫ те сывлӑха ырӑ витӗм кӳрет. Шӑпах ҫакна шута илсе Рональд Макдональд ҫурчӗ ыркӑмӑллӑх фончӗ пулӑшнипе республикӑри ача-пӑча сыватмӑшӗнчи онкогематологи уйрӑмӗнче ҫемье пӳлӗмӗ уҫӑлчӗ. Онкогематологи уйрӑмӗнче йывӑр чирпе кӗрешекен ачасем выртаҫҫӗ. Ҫемье пӳлӗмӗ вара килти ырӑ, кӑмӑллӑ лару-тӑрӑва туйса илме май парать. Вӗсем кунта хӑйсене килти пек туяҫҫӗ. Хӑйсем юратнӑ апата пӗҫерсе ситереҫҫӗ. Продуктӑсене амӑшсем пӗрле илсе килеҫҫӗ. Пӗҫермелли посуда та пур. Сыватмӑшра пӳлӗм 2006-мӗш ҫултанпах пулнӑ. Халӗ ӑна юсаса ҫӗнетнӗ. Кунта илемлӗ те хӑтлӑ. Техӗмлӗ апат пӗҫерме те пӗтӗм майсем пур. Ҫимӗҫ хатӗрлемелли кӗтес, савӑт-сапа, ларса апатланмалли вырӑнсем. Пӳлӗме савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫрӗҫ. Ҫакӑ кунта сипленекен ачасене хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелерӗ. Сыватмӑшра выртакансен уявсем сайра. Пӗр кун тепринчен уйрӑлса тӑмасть. Ҫавӑнпа та кун пек самантсене уйрӑмах хаклаҫҫӗ вӗсем. Ҫакӑ чирпе кӗрешме пулӑшать, палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Кунтах ачасем амӑшӗпе пӗрле шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса вӑхӑта кӑмӑллӑ ирттерме пултараҫҫӗ. Йывӑр чирпе кӗрешнӗ чух ҫывӑх ҫын юнашар пулни, ырӑ сӑмахпа йӑпатни те пӗлтерӗшлӗ. Юрма агрохолдинг ҫитес ҫул ултӑ кайӑк-кӗшӗк витки хута яма палӑртать. Ку тата 7000 тонна ытларах чӑх-чӗп какайӗ туса илме май парӗ. Производство калӑпӑшне ӳстернӗрен ӗҫченсем те ытларах кирлӗ. Ҫавна май предприяти Шупашкарти ӗҫпе тивӗҫтерекен центр йӗркелекен вакансисен ярмӑрккине хутшӑнчӗ. Ҫакӑн пирки малалла тӗплӗнрех пӗлме пултаратӑр. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Алена Волкова Юрма агрохолдинга ҫулталӑк каялла ӗҫлеме килнӗ. Тивӗҫлӗ шалу тӳлени, меллӗ ӗҫ йӗрки илӗртнӗ ӑна. Аслӑ ӗҫтешӗсем Аленӑна ӗҫре вӗрентсе пынӑ, хӑйсен ӑсталӑхне хӑнӑхтарнӑ. Халӗ вӑл кайӑк пусассипе тата тирпейлессипе ӗҫлекен цех ертӳҫи. Тата ултӑ вите хута ярсан кайӑк пусакан цех тулли хӑватпа ӗҫлеме пуҫлӗ. Предприятин тӗп тӗллевӗ – кунта кӑларакан какай экологи енчен пахалӑхлӑ апат-ҫимӗҫ пулнине ҫирӗплетекен сертификат илесси. Ку апат-ҫимӗҫе хамӑр ҫӗршывра кӑна мар, чикӗ леш енне те сутма май парать. Предприяти ытларах ҫамрӑк специалистсене ӗҫе илме тӑрӑшать. Вӗсем валли кунта професси енӗпе те, карьера тӗлӗшпе те ӳсме май пур. Юрма ӗҫсӗррисем валли вакансисен ярмӑрккине ирттерчӗ. Паянхи кун трактористсем, грузчиксем тата укладчиксем-упаковщиксем кирлӗ. Ӗҫ условийӗсем лайӑх, тӳлевсӗр апат, ӗҫ вырӑнне автобус ҫитерет, ӗҫ шалӑвӗ тивӗҫлӗ. Вакансисен ярмӑрккине 70-е яхӑн ҫын хутшӑнчӗ. Ыйтӑвӗсене тӳрех Юрма предприяти ӗҫченӗсем уҫӑмлатрӗҫ. Хӑшӗ-пӗри ӗҫ умӗнхи калаҫӑва та хутшӑнма ӗлкӗрчӗ. Сергей Семеновӑн, сӑмахран, тивӗҫлӗ канӑва кайиччен икӗ ҫултан та сахалрах юлнӑ. Кунта ӑна хуралҫӑ ӗҫне сӗннӗ. Ярмӑрккӑра 17 ӗҫ шыракана предприятие ӗҫлеме чӗнчӗҫ.